It's a blessed good evening, a blessed good evening. Yes, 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 yes. Aw, bazalwane ke siyajabula kakhulu, siyajabula kakhulu. Sometimes I miss this time due to meetings, due to some other commitments, but I always have my spirit with you in this time and in this session. So singakanzi kathe ngiyacela nje ukuthi siqale ngalali culo lelihleli la enhlitweni yami 131 131 Woza Nkosi yethu, woza Nkosi yethu, ongamandla ethu, usisize. Baba okhanyayo wena onqobayo wena osizayo usibheke Jesu mbusi wethu Jesu mbusi wethu Nqobizitha zethu uzahlule Veza amandla akho ubahlenga bakho inhliziyo yabo ime kuwe Moya oyingcwele Moya oyingcwele Wozu zosihola sibusise Uzihlanzisise inhliziyo zethu ube phezu kwethu silungise Nkulunkulu munye Nkulunkulu munye wena ongubuthathu mawubongwe Thina size kuwe embusweni wakho nobukhosi bakho sibubone. Amen. Let us pray. We pray in the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Babe siyabonga Nkosi uNkulunkulu mdali wetinto tonke. Siyabonga wena lohlala uhleli ulawula lezulu nemhlaba uphethe izimpilo zethu. Asinaye nomunye Thixo mumbe singamkhonza simphakamise ngaphandle kwakho. Wena wedwa Nkulunkulu ufanelwe ludumo, ufanelwe ukubongwa, ufanelwe uNkulunkulu wethu lonamandla onke kukhonzwa nakunqulwa indalo yonke. Babe sisondela phambi kwakho ke Nkosi kulesikhathi lesi sikunika ludumo nemandla ngoba kungokwakho uNkulunkulu kwasekuqaleni akusoze uNkulunkulu kwehlulwa kuwe babe siyathandaza Nkosi kule ntsambama sinikela Nkosi yonke imisebenzi lekhona nawo onke amalungiselelo Nkosi lentekako etindzaweni ngetindzawo siwasondeta kuwe Nkosi siyakunxusa siyacela uNkulunkulu wethu lona amandla onke bana usendele umusa ngoba uNkulunkulu ubuhle bakho buhlala njalo uNkulunkulu wethu lona amandla onke buqhakazile babe hamba phambi kwethu kule ntsambama lengcwele sisatofunda nkosi tifundo livi lakho uNkulunkulu wethu lona amandla onke lekungilo kuphela nkosi lotidumise ngalo wakuphakamisa nkosi lokunye kodwa kwangaphakama kwaba ngetulu kwelivi lakho simakadze ngoba nkosi uphakamisela igama lakho lelivi lakho laba ngaphezu kwako konke thatha ludumo ke nkosi kulo mzuzu kubo bonke abantu bakho nkosi etindzaweni tonke etigodzini tonke etimeni tonke babe wethu lolungile sangena nje kule nkonzo sinkosi mandla kamoya oyingcwele akawenza umsebenzi lophelele nkosi etimpilweni tethu ngakristu jesu inkosi manje naphathe amen Asihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu, sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu siyithethelele konke lesekwencile usende sikhonde ekhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe uNkulunkulu somandla sawukele sithelele tono tethu usigcine ekulungeni lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu amen Lihubo lelimiselwe lentsambama yanamuhla lihubo 119 from verse 129 to 152 Psalm 119 from verse 129 to 120, 152 Timiso takho tiyangimangalisa ngakho ngiyadilangade ngiyadilalela kwembuleka kwelivi lakho kuveta kukhanya ulethe kuhlakanipha kulabangelakuqonda ngiminta emathe ngilangadelela kufundza imiyalo yakho ase uguqukele ngakimi ube nemusa kimi njengoba wenta kubo bonke labakuthandayo qondisa tinyathelo tami eveni lakho angingabuzwa ngisho nangokuncane bubi ngihlenge ekubandzetelweni bantu kute ngitewugcina timiso takho ngikhanyise ngebuso bakho mina nceku yakho ungifundise timiso takho emehlo ami ageleta tinyembeti ngobe bantu abawugcini umthetho wakho wena simakathe ulungile nemithetho yakho ilungile timiso takho tetsembekile tetsembeke kakhulukati kushisekela kwami kungicedzile ngobe titsa tami tiwakhohliwe emavi akho tethembiso takho tihlanteke ngalokuphelele nenceku yakho iyatitsandza nome ngimncane ngedzelelekile nokho angiyikhohlwa imiyalo yakho kulunga kwakho ukulunga kwaphakadze nemthetho wakho uliqiniso nome uhlupheka nelusizi kungehlela kodwa imiyalo yakho ikujabula kwami timiso takho tiliqiniso phakadze naphakadze ngifundise tona ngite uphila ngato. Ngikhala kuwe ngayo yonke inhlithiyo yami. Ngiphendule Simakadze. Ngiyawuthi gcina timiso takho. Ngikhala kuwe ngithi ngisindise. Khona ngitawugcina umthetho wakho. Ngivuka lokwa kuseluvivi ngicela usito. Lithemba lami libambelele evini lakho. Ebusuku ngiyaqwasha ngingalali. Kude ngizindle ngetethembiso takho. Vani livi lami ngemsa wakho. Simakadze londolota impilo yami ngekwehlulela kwakho. Bayasondzela labo labangitondzako laba nemacebo ebubi, kodwa bakhashane nemtsetfo wakho. Kodwa wena Simakadze usedvute nami, nemiyalo yakho iliqiniso sibili. Timiso takho ngatifundza kadzeni, watimisa ingunaphakadze. Akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala sibhaliwe encwadini yaMalakhayi chapter 2 verse 1 to 17. Malak Malak Malachi chapter 2 verse 1 to 17. Manje ke lo myalo ucondzane nani nine baphristi naningalaleli futhi naningadibiseli ngetinhlitiyo tenu ukuthi nihloniphe libito lami ngitanitfumelela siqalekiso netibusiso tenu ngitiqalekise Yebo, vele sengiqalekisile ngobe anikatimiseli etinhlitiyweni tenu ukuthi ningihloniphe, kusho Simakadze longuSomandla. Ngenxa yenu ngiyakude khuda titukulwane tenu, ngiyakuwe dlala ebusweni ngiyawedlala ebusweni benu lamathumbo emihlatshelo yenu yemadzili yenu yemadzili nani niyawususwa kanye nawo nitawukwati-ke kutsi ngititfumelele lesecwayiso khona kutawutsi sivumelwane sami naLevi sichubeke kusho Simakadze longuSomandla sivumelwane sami naye bekusivumelwane sekuphila nekuthula ngiloko lengamnika kona kutsi angihloniphe futhi wavele wangihlonipha wema ekulesabeni lebito lami sifundiso lesiliciniso sasisemlonyeni wakhe kute inkohliso leyatholakala etindzebeni temlomo wakhe wahamba nami ngekuthula nangebuqotho wakhipha labanyenti esonweni ngobe tindzebe temlomo wempristi kufanele tilondvolote lwati emloyeni wakhe kufanele bantu bafundze sifundiso semtsetfo wami ngobe phela yena usithunywa sasimakadze longusomandla kodwa nine senisukile kuleyo ndlela kwathi ngale mfundiso yenu nakhutha nakhubatelisa abantu labanyenti bawa nisephulile sivumelwane sami nalevi usho simakadze longusomandla ngakho-ke mine senginente nedzeleleka nathotshiswa embi kwabo bonke bantu ngobe anikatilandzeli tindlela tami kodwa nine niyaye nikhetse bantfu nanisebentisa umtsetfo. Asinababe. Asinababe munye sonke yini? Asidalwanga nguNkulunkulu munye yini? Pho sisihlambalatelane sivumelwane sabokhokho bethu ngekungethembeki kwethu lomunye kulomunye. Juda abengakethembeki. Intfo lesinengiso seyentiwe kaIsrayeli naseJerusalema. Juda sewungcolise indzawo lengcwele letsandvwa nguSimakadze. Emadvodza akaJuda ateka bafati labakhonta sithico sebetive. Umuntu lowenta loko noma ngabe ngubani shangathi Simakadze angamsusa emathendeni akaJakobe. Lite noma ngabe uyayiletha iminikelo kuSimakadze longuSomandla. Lokunye lenikwentako nako niletsa ngeti nilitsela ngetinyembeti lilathi laSimakadze. Niyalila nikhale ngoba angasayi angasayinaki imikhuleko yenu. Yeah. Nome angasayemukeli ngekujabula etandleni tenu. Niyabuta nithi leni kungobe Simakadze abengufakazi emkhatsini wakho nemfati webusha bakho ngobe awukethembeki kuye nome yena usekukakho umfati wesivumelwane semshado. Simakadze akabenti akabenti baba munye yini enyameni nasemoyeni nasemoyeni eh nasemoyeni bakhe bamunye yini bamunye le ngobe abefuna Bantfwana labesaba Nkulunkulu. Ngako tilindze wena emoyeni wakho, wetsembeke kumfati webusha bakho. Simakadze Nkulunkulu wema-Israyeli utsi, Ngiyakutondza kwehlukana kwalabashadile, kantsi futsi ngiyakwenyanya ngiyayenyanya indvodza levimbanisa ngebudlova njengesembatfo kusho Simakadze. Ngako tiqaphele wena emoyeni wakho ungabi ngulongakethembeki. Senimkhatsatile Simakadze ngemavi enu. Niyabuta nithi simkhatsate ngani? Nimkhatsate ngekukhuluma nithi bonke labenta lokubi bahle emehlweni aSimakadze futhi uyajabula ngabo. Nome uphi lo Nkulunkulu wema-Israyeli lowehlulela ngebuqotho. Siphela lapha sifundo sekuqala, sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yemvangeli Matewu longcwele sahluko 18 verse 1 kuya ku-9. Jesu wase ubatshela lo mfanekiso abafundisa ukuthi kufanele bathandaze. Oh, I'm sorry. Sekufunda Luka. I meant Matthew, Matthew chapter 18. Oh, I'm sorry. Why should I read? Ngaleso sikhathi bafundzi baJesu beta kuye babuta bathi, pho ngubani lomkhulu kakhulu embusweni welizulu? Wase ubita umntfwana wammisa emkhatsini wabo wathi, ngiqinisile ngithi kini, naningaphendvuki nibe njengabantwana. Ningeke ningene embusweni welizulu. Ngakho-ke wonke umuntu loyawutitfoba njengalomntfwana nguye lomkhulu embusweni welizulu. Nalowo lowemukela umntwana lonje egameni lami wemukela mina. Kodwa lokhubekisa abe munye kulaba labancane labakholwa kimi kungcono kuye kutsi litshe lekusila liboshelwe entsenyeni yakhe aqwiliswe ekujuleni kwelwandle. Maye kulomhlaba ngekutsi kukhona tikhubekiso, ngobe tikhubekiso kufanele kutsi tibe khona, kodwa maye kulowo muntu letita ngaye. Nangabe sandla sakho, sandla noma lunyawo lwakho lukonisa, lujube ululahle khashane nawe, ngoba kungcono kuwe kungena ekuphileni uyingini noma uyikude kunekuthi ube netandla totimbili noma netinyawo totimbili kepha ulahlwe emlilweni waphakadze. Futhi nangabe liso lakho likonisa, likupulute ulilahle khashane. Kungcono kuwe ungene ekuphileni uneliso linye kunokuthi ube nemehlo amabili kanti utawulahlwa esogweni semlilo. Let us pray. Babe Nkulunkulu, mnikati wemandla nenhlakanipho, wena longumuphi wemagugu onke lamahle, sibonga nali livi Nkosi lososiphe lona, leli sixwayiso lelisifundisako kwethu Nkosi, siyaphuma emgomeni wakho silahleke sibeke sibuye siyakhala sithi somandla kaphendula imithandazo yethu, sithi simakadze yini isono sethu, silibale kwekuthi siphumile emgomeni, silahlekile etimisweni takho. Kulokunye uNkulunkulu wethu lonamandla onke, siliyeke livi lakho lekathi Davide kungena kwalo ngekhathi liletha khanya, liletha kuhlakanipha kulabalibele. Oh Nkosi, sisondela kuwe labe Nkosi ngeyakho indlela, sifundise Nkosi kukwesaba nekuhamba ngetimiso takho siseselapha emhlabeni. Lidunyiswe liqhathatho lakho gama Kristu ngoku kwana kunaphakade, in Jesus mighty name, amen. Sitawujika nje makethe bangcwele, sibuye ngemandla, amen. Sijika nje makethe, sijike makethe bazalwane, siyabuya siya.